गोरानि मोखो आवता थोलायसिथों जोंनि बुबा गोरानि इमा दैनि मोखां होंसेथों जोंनि बुबा गोरानि मोखो आवता थोलायसिथों जोंनि बुबा गोरानि इमा दैनि मोखां होंसेथों जोंनाव फालै जानाय रं दाक्तिंल' गमरै खांखां जोंनाव थोंगै दांनाय रं दफानि सोरां मोलांखां दिनै बुबा गोरानि मोखो बुबा गोरा आयौ लथों आयौ लथों आयौ लथों बुबा गोरा आयौ लथों आयौ लथों आयौ लथों ग्रेटा ट्रिपलेन मार'नाय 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 ग्रेटा ट्रिपलेन मार'नाय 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 आयके चोबा चलेनाय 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 आयके चोबा चलेनाय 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 दिप्रासा आयौ लथों आयौ लथों आयौ लथों दिप्रासा आयौ लथों आयौ लथों आयौ लथों दिनै माथाय न मार'नाय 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 दिनै माथाय न मार'नाय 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 आयके चोबा चलेनाय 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 Kasih request kami di Pisintay. Sini bukukkan. Orang tahu ni bagai pakai ke saya kena kena. So, barang yang paling hote, bukan kerana tu ya koi. Sini bubak rasa puskan ko. Terus sampai kita Amai. Hadil pura kobun kah. Enggak sekarang sih orang bukan kerana tu ya koi. Orang pakai orang tini bini. Mega Mas Gathering misil tini bini orang. Jadi orang besar, jadi tiberasa lo orang besar pakai na. Orang tahu tu orang mana sih mas Madinai. Prai 20-30 hazar borok. Asal kakak. Biang ni pakai na. Karena memang itu ram Chandra ka yang duski hote gotono yang gotono khabe kaza Buba kerana pakai. Buba kerana pakai. buba gara to suno to buba gara to Soja tomani Dini buba gerani mekhe Awata tholaisithung Dini buba gerani iman Dini mokhang hongsithung जोंनाव फालै जानाय रं दाक्तिंल' गमरै खांखां जोंनाव थोंगै दांनाय रं दफानि सोरां मोलांखां Dini buba gerani mekhe